Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê rûmetgiranî. Nay ra dima ez do her hewte şima rê hîrê çekuyan bi îngilîzkî û kirmanckî binusî û mîyanê cumleyan de bişuxulnî. Nika ma raver biewnê çekuyanê ma ra. Kirmanckî û îngilîzkî. Hîrê çekuyê ma estê. Şoriş, revolution, say, apple, por, hair. Nika ma nî hîrê çekuyan mîyanê cumleyan de bivînê. Nika ma çekuya şorişî mîyanê di cumleyan de bivînê. Kirmanckî. Şorişê Rojava serra 2012yî de qewimîya. Îngilîzkî. The Rojava Revolution took place in 2012. Nika ma dima ra dewam bikerê. Çekuya ma ya dideyîne say. Ma biewnê. Kirmanckî. Mi say werdi. Îngilîzkî. I ate apple. Ma dewam bikerê. Çekuya ma ya hîrêyine por. Kirmanckî. Berîvane nika porê xo şane kena. Îngilîzkî. Berivan is combing her hair now. Temaşevanê erjayê, bernameyê ma no hewte qedîya. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.